Okurabura kw'abeegi beegyendesereza encwamu y'ebi barikukora bakiri omu mashomero, Mark Karuhanga, orikujunaanizibwa aha by'ebiragiro aha Guild Council ya Uganda Management Institute yaakuhayo obu yaaba naabuurira engiri aha ishomero erya Butsibo Secondary School eririkushangwa omuri Sheema District. Yes, we are studying to be great men and women but we do not know what tomorrow holds. But let me tell you, what will make of the tomorrow, of my tomorrow, of your tomorrow, will depend on the choices that you make while you're in your secondary school. While we are in our secondary school. So therefore, choices need to be taken very seriously because they change somebody's life trajectory. Ahari abo abakirikukora n'abo abakirikushoma, Karuhanga yaabashaba kukora ebihikire. So brothers and sisters, as we as we look at the blessings of obedience, if you abide in the Lord, if you abide in God, then you will live. Praise the Lord. Sometimes these things, when you when you're born again, some, sometimes people say that you're not enjoying life. Sometimes people think that you're, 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 you're boring. Yes, you may think that somebody is, is, is boring, but Bwanyima y'okushaba, tiimu ya yunivasite ya UMI eyebembirwe Guild President Agria Kampwera baahayo purinta nsya okuhwera eishomero eri. From Uganda Management Institute through the office of the Guild President it has been donated to you to Busibo Secondary School and we want to handle it over to you and your staff. Of Uganda Management Institute, uh, our, our supervisors for, for allowing us to make this activity successful, uh, also to ensure that uh, uh, the school like Busibo Secondary School keeps moving as far as academics are concerned. When we make these donations, uh, when we make this gift, we believe that uh, the education level at Uganda Management at uh, Busibo Secondary School can improve. Uh, they can have constant supply of exams, they can have constant printouts of uh, all the materials that they want. Abaana nitushomesa abaana baingi omu mashomero bashohora baba abantu b'amaani bagira ama ofiisi kwonka abarikwija kugaruka kukora nk'eki Agro yaakora na tiimu nibaba bari bakye. Mbwenu nkaabaire ninshaba abaana abarikuruga omu mashomero n'obusibo bakashohora bakagira esente bakagira emirimo bagume baijuke amashomero gaabo. Butsibo SS ni rimwe aha mashomero agari aha musingye gwa Church of Uganda eryatandikireho ira n'ekigyendererwa ky'okubangura abeegi. Gashakwa Gerald Tugume omuri Sheema ahabwa Tayari West.